Biswas Debbarma, jersey number 12. Aryan Debbarma, jersey number 19. Jaspal Debbarma, jersey number 7. Royal Debbarma, jersey number 8. Benjamin Debbarma, jersey number 5. Sagar Debbarma, jersey number 10. Omorok khe first 11 Pherang Football. Substitute o tongo Yarung Debbarma, jersey number 0. Aichuk Debbarma, jersey number 14. Khasuk Debbarma, jersey number 15. Kaham Debbarma, John Debbarma, jersey number 15. Sal Debbarma, jersey number 24. Barsa Debbarma, jersey number 16. Suman Debbarma, jersey number 11. Osim Debbarma, jersey number 25. Chwng oro chini change khaimanai, chini TFA rule mote no panch jona change khaimanai. Chini Thelakhongni bo list o paijak, Thelakhongni first 11 thwngnai rok wngkha. Khela chengwi rijak kha tabukno. Thelakhong FC ni wngwi nai thwngnai rok wngkha Amar Jamatia, goalkeeper, jersey number 1. Rinom Molsom, jersey number 12. Anuj Jamatia, jersey number 14. Dujoy Koloi, jersey number 20. Amar Molsom, jersey number 9. Rakesh Molsom, jersey number 19. Rajesh Jamatia, jersey number 22. Dilip Koloi, jersey number 18. Kusang Jamatia, jersey number 17. Jehovah Molsom, jersey number 10. Mini Jamatia, jersey number 16. Omorok wngkha Thelakhong FC ni first 11. Tei bongni substitute tongo Samuel Jamatia, Gautam Molsom, Kasen Molsom, Anando Molsom, tei Suborno Jamatia. Bongni captain hwnkhe Rakesh Molsom, coach hwnkhe Utpal, tei Mala Singh, team manager Sukanto, tei Kondon. Hwnkhe phasing nakardi, Pherang Football Academy ni captain wngkha Bishal Debbarma, bongni coach o tongo Osim Debbarma, tei team manager o tongo Naresh Debbarma. Haino hai chini tinini commentator, chini borok gwnang Bishu, bono o jora bai yapharjago. Thwngkwrwng bodol song tamo khainai, belai naithok khainai, Pherang Academy ni bol bui hojak, haino hai kiphina goli keeping romjak, belai naithok khainai, thwngkwrwng bodol tamo khlainai, naithok khai bol bui hojak. Haino hai kiphinai bol sanai tongmani nukjakha. Haino hai bol bui hojak. Thelakhong FC ni hinai. Thelakhong FC ni bol manjak, bol tam khlaina hanai kiphinai Thelakhong pass khaina bol, plus 12 number bol manjak. 12 number bol bui hojak hanai 20 number bol manjak Thelakhong FC ni bol naithok khaina bol bui hojak hanai head khaina jak. Thwngkwrwng bodol Pherang ni. Pherang Football Academy ni bol chaitok tongo boni place no na bagwi nai. Out ball. Chini yang Thaiplok Tola counter phaji Uskuti nongni number khnadi. TRG 1 AT 8151. O Thaiplok lama kwcharo nongni jekhini phano tongni nwng, nongni scooty no norwi di, tai kaisa scooty number TR 01 AR 7511. O kwnwi dakti dakti khainai nongni a lamani scooty norwi nani bainai koihorjao. Haino hai koihormung scooty malikrokno TR 01 AT 8151. Tai kaisa scooty number TR 01 AR 7511. Dakti dakti thangwi nai nongni malkhung, nongni scooty no nan bainai koihorjao. Aswkno hambai. Haino kiphilwi naithok khainai Thelakhong sono bui rohormano nukjakha. Thelakhong FC ni tamo khainai hai kiphilwi 3 number bol bini hojak. Naithok khainai Pherang Football Academy bol no tuni rwjak boni place no. Thwngkwrwng bolo dolni bwkhakno segwi thangmani nukjak tongo. Haino heading khainarjak Pherang ni hinai. Pherang thwngkwrwng bodol bol bui rohorjak naithok khainai. Pherang Football Academy team pass khaimani hane. Thelakhong song bol najak. Thelakhong tamo khainai, bol no Thelakhong ni bol place no tini naithok khainai. Haino kiphinai thwngkwrwng tamo kha foul wngkha na. Bol nahadi tai bol na khaidi volunteer rok. Tinini khela puilani bwskango no belai naithothok khe thwnglaijak. Pherang Football Academy bai Thelokong FC. Tinini khela belai naithok khe thwng tonglaimani nukjago. Chini Pherang Football Academy ni thwngkwrwng bodol kisasa uspanok jal tongkha. Chini medal team thangjak, tabono chini basa phiyokha chini thwngkwrwng bodol Pherang Football Academy ni wngwi nai. Bol bwnai thwngkwrwng bodolni 3 number. Bol bwnai tabuk Pherang Football Academy ni wngwi nai. Bol bwnai bai belai prosrungjak thwngkwrwng bodol Pherang Football Academy ni wngwi nai. Naithok khaina kuchuk khe bol bwrwi khe Pherang Academy ni wngwi nai. Are 5 number bol manjak bo players no chaitok naithok khaina ani Thelokong ni, Thelokong FC ni bol. Uhu, out ball. Out ball kiphilwi mankha thwngkwrwng bodol. Pherang Football Academy ni out ball khitanai, jersey number 3. Ani kiphilwi naithok khainai Pherang soni yakno bol thai Thelokong bol najak bon players no thwngkhe naithok khainai. Aini hai kiphilnai Thelokong soni yaguno bol tongkho. Thelokong ni yakungo tamo bol khai nai, naithok khai nai, 12 number bol thumbo pass khai nai, haino kiphil 12 number yaguno Thelokong ni bol manjak. Haino hai Thelokong songni ni tapsa jora bol belai bon players naithok khai tongmani bisingo Pherang Academy, Football Academy ni bol bui roja naithok khai nai. Belai jwngjalni kaitri khibjak thwngkwrwng bodol Thelokong FC ni wngwi nai. Tinini khela belai naithothok dolni bwkhakno thwnglaijak. Santo, Santo, Santo. Bol bwnai thwngkwrwng bodol Pherang Football Academy ni wngwi nai. Foul ball dangkha saimaliya. Bol bwnai tabuk tamo khainai no bol bwmani bisingo chwng saimanai. Santo. Direct, direct. Direct. Bol bwna bai belai prosrungjak thwngkwrwng bodol Pherang Football Academy ni wngwi nai. Bol bwrwi naithok khainai Football Academy, Pherang Academy ni wngwi bol thik moto pass khaimani out wng thangkha, out ball mankha Thelokong FC ni wngwi nai. Haidai kiphilnai. Out ball khitai pinai, thwngkwrwng bodol. Pherang Football Academy ni bol burijak khainai, naithok khainai, Pherang Academy ni bol burijak to. Goli post par bigi shot kiphil mankha thwngkwrwng bodol Thelokong FC ni wngwi nai. Thelokong FC ni wngwi nai goli post par bigi shot bunai tabuk. Thwngkwrwng bodol Thelokong ni bol bunani bagwi bol burijak naithok khainai bigi shot. Ani kibi Thelokong soni yaguno bol tongkho. Thelokong tamo khainai Pherang ni 3 number bol atki najak. Pherang soni yaguno bol tongkho. Pherang Football Academy 11 number bol bui rojak haino naithok khainai haino kiphilni Thelokong son khekhe kiphilna ukha. Tamo khainai haino Thelokong soni bol manjak, bol ni bagwi tamo bol play son tungjak naithok khainai Thelokong soni yaguno bol tongkho tabuk jorti naithok khainai. Haino hai Pherang Football Academy kiphil bol na ukha. Boni players no belai naithok khai tongmani nukjakha haino kiphilnai. Pherang Football Academy ni 12 number bol bui rojak naithok khainai haino hai out ball. Out ball kiphil mankha haino kiphilnai Pherang Football Academy ni wngnai. 3 number ball khitanai out ball. Ball khitar naithok khainai haino Thelokong song ball atki najak. Thelokong song ni yakuno bol tongkho. Out ball kiphil mankha thwngkwrwng bodol. Pherang Football Academy 3 number ball khitarkha out ball, hainai kiphilnai Thelokong song bol bui rojak. Thelokong song ni yakungno bol tongkho bon players rok tongjak naithok khainai hainai kiphilnai Thelokong song ni yakuno bol goal ni sayo 3 number bol manjak. Goal ni bipodo phaijak. Goal. Tinini khelani prothomni bisingno Pherang Football Academy 0, Thelokong FC ni puilani kisasani bisingno goal wngkha. Tinini khela belaino naithok khela. Belai phan chaitokjakni bisingo, sabsani bisingno chini Thelokong sono ek goal bai agumani nukjakha. Tinini khela belai naithothok khela. Puilani bwkhakno Thelokong Academy, Thelokong FC ni wngnai ek goal bai akhojak. Tai Pherang Football Academy ni 0. Haino kiphinai ball manukha. Pherang songni ball manjak, 2 number. 2 number ball place naithok khani toni rijak, hainai kiphinai. 12 number ball mano Thangkai Academy ni nai. Academy song ball tamo khainai, ball place tamo pass khai mano, out ball. Out ball kiphi mankha haino hai. Academy, chini Pherang Football Academy ni 3 number out ball khitarnai. Khitarjak naithok khainai haino kiphinai. Out ball. Tini khela puilani bwkhakni khelani pholapol. Thelakung FC ni 1 tai Pherang Football Academy ni 0. Thwngkwrwng bodol song puilani bwkhakno gol rimani nukjakha chini Thelakung FC no. Hainai Thelakung FC tamo khainai ball no. Belai naithok khainai bo place wngthok Thelakung songni yago ball tongkho. Hainai Academy team o pass khaimaya wng tongkha ball no. Academy tamo khainai ball no, ball place no naithok khe tuni rw khainai naithok khainai. Tapsuk Thelakung ni yakung ball. Ball ni goal no hainai chaitok tongkha Thelakung songni nai 17 number ball manjak. Hainai kiphinai 4 number ball atkina tamo kha. Corner ball. Obono prothom ni khelani corner ball mankha thwngkwrwng bodol. Thelakung FC ni corner ball bunai. Belai bipod phaijak chini Pherang Football Academy ni nai. Bipod kotor phaijak tabuk tamo wngnai no Thelakung FC ni ball bunai naithok khainai. Uhu. Hainai kiphinai. Thelakung songni yakuno ball tongkho tapsuk joto naithok khainai ball bunjak. Academy ni tamo khainai no kiphinai par ball. Ball thangjakno ball hana khai tei ball hana khai tei ball umpire rok. Goal post par digi shot bunai thwngkwrwng bodol. Pherang Football Academy ni ball burijak. Hainai Pherang songni yakuno ball tongkho naithok khainai ball buri hojak. Thwngkwrwng bodol song goal bai saitok tongjak, Academy ni tamo khainai bo out ball. Tinini khela belai naithothok khela. Thwngkwrwng bodol song tamo Pherang kung ni out ball khitanai. Out ball khitajak thwngkwrwng bodol Thelakung ni nai. Haino hai tamo khainai thwngkwrwng song yakuno ball tongkho naithok khainai Academy ni ball atkinajak, Pherang Football Academy ni belai naithothok khainai ball thik moto pass khaimani Thelakung song yakung ball soyokha. Thelakung ni belai naithok khainai, 16 number ball no manjak tamo khainai no thwngkwrwng bodol Thelakung ni nai. Hainai Thelakung ni safety number ball manjak wngkha. Tamo khainai no hainai goal ni bipod phai tongkha thwngkwrwng bodol ni. Belai bipod ni hoite kati thaka thwngkwrwng bodol Pherang Football Academy ni nai. Hainai kiphinai ball man thaka thwngkwrwng bodol Thelakung ni nai. Thelakung songni yakung no ball ta buphinai. Thelakung ni tabuk ball bunani prostut wngkha tamo khainai no. Foul ball tangkha. Ball bunani belai prostut wngkha thwngkwrwng bodol. Thelakung ni ball bui naithok khainai haino kiphinai. Thelakung songni yakuno ball tongkho tabuk twi naithok khainai ball place no tungjak. Haino hai thwngkwrwng bodol belai naithok khainai bui haino. Oho, handball. Tamo kha bipod saimaya. Chini sir song thang tong sir referee song. Tamo bomo twi no. Penalty kick mankha, thwngkwrwng bodol Thelakung song ni nai. Belai bipod jono phaijak, Pherang Football Academy ni nai. Siya tamjung mano tabukni tai tabuk saimano chwng. Thwngkwrwng bodol songni bipod hoite phaitokha hainai kiphinai Thelakung songni goal abunani bising saitokjak. Ball bai thwngkwrwng goal. Tinini khela, khelani puilani bwkhagono Thelakung FC ni 2, tai Pherang Football Association ni 0. Dulu, kisa check rwdi do. Yang tu check rwdi. Nahadi, tamo nahaya kare bo ang naisik to. Jospol. Asta kari do. Pass kari, pass kari. Thelakhung FC ni yago ball, pass khai rikha, Thelakhung FC ni haino hai tabuk Pherang FC ni yago ball, tam khaina naigana. Thelakhung FC ni yago haino hai ball bangkha bo, Thelakhung FC rok soi tongo. Thelakhung FC ni yago no ball, pass khai rikha. Thelakhung FC ni yago no ball kho. Khwna haino hai norok khela naiman phirunai, chini oro tournament o, Maharaja Bir Bikram Memorial Knockout Football Tournament o. Khwna ni thwngnai rok team ni bumung kha Khumulwng E-Rickshaw versus Khumulwng FC. Bongni khela khwna naimanai norok. Aboni yagulo chini 14 tarik August 2025, norok o ground o haino hai naiman phiyonai Kaipeng FC versus Bisramganj FC. Borokni khelano naimanai. Aboni yagulo 15 tariko, 15 tariko khela wnglak, 15 tariko rest wngnai salsa. Aboni yagulo 16 tariko haino hai norok oro naiman phiyonai. 16 tariko thwngnai rok wngkha Gonda Tisa versus Bengal FC. Abo hai kheno 17 tariko naiman phirunai Durga Chaudhary FC versus Muku United. Bong khelano naimanai. Abo hai kheno 18 tariko norok naiman phirunai Darchoi FC versus Sunshine Residential School. Aboni yagulo 19 tarik, 19 tariko haino hai naiman phirunai. Ball bui rohormani, Thelakhung yago ball, Thelakhung shoot rwkha, abono kuchuk khe goal post saka twi rihokha. Abo hai kheno 19 tarik, 19 tariko tongo Synod Foundation School versus Khumbar Club. 20 tariko haino hai khela naiman phiyonai norok Thaipung Kotor versus MGM Club. 21 tariko tongo Holy Cross College versus Garo FC. Amo hai kheno teibo chini tongo Chaprang FC versus Soigoria FC, HW team versus Bless 11, Borok Dopha versus Bless 11, amsuk jora saklai rwmano, abo hai kheno chini khela continue wng thanai. Belai khe naithothok. 5 number bui rohorkha. Out wngnani pala wngyakho. 17 number yago thangwi ball, out ball. Lainyo, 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 Sagor, ready tongdi. Lainyo, lainyo. Sagor, Sagor, Sagor. Press khaidi, press khaidi. 14 number first khe kick rwkha ball. Tabuk haino hai philo naithok khai. 10 number. Chini Thelakhung haino tlangkha, 22 jersey number, aboni yagulo tongkha. Dulu, sani, sani. Dulu, sandi, sandi, bol. Sagor, Sagor, fall back, fall back. Oi, direction change khaimaya da. Belai khe chini tinini tournament ni thwngkwrwng bodolrok belai khe naithok khe thwngwi tongo. Khumla se goal tabuk haino hai goal wng phirukha. Haida hai thwngkwrwng borok song. Thelekhong wngwi tinini khela puilani bwkhakno 3 goal. Tai chini Pherang Football Academy ni wngnai 0. Tinini khela belaino naithok khela thwnglaijak thwngkwrwng bodol. Thwngkwrwng bodol, Pherang Academy song, Football Academy song, Pherang Football Academy song goal bai chaithok phano sujuk rwliya thwngkwrwng bodol. Thelekhong song haino hai naithok khaino ball manjak. 19 number ball birojak Academy ni wngnai. Pherang Academy tamo khainai na? Haino hai boni players no chaitok rojak tonwi nai. Tabuk jora Pherang ball kiphilwi twi phai kahainai Thelekhong ni wngnai. Thwngkwrwng bodol Thelekhong ni ball manjak. Boni players no naithok khainai tuni naithok khainai hainai. Goal kiphilwi romjak kunu goal ni bipod phaliya. Thwngkwrwng bodol Pherang Football Academy ni wngnai. Goal keeping naithok khai bui rohorjak, khaina hai kiphinai. Pherang ni 9 number ball atkina jak, boni players no tun horojak naithok khainai. Haina hai thwngkwrwng bodol ek, Thelekhong FC ni wngnai goal danai Kwchang Jamatia bai Mili Jamatia. Mini Jamatia, bo kainwi goal rwkha, belai naithothok khainai rwmani nukjakha. Haino hai thwngkwrwng borok Thelekhong ni ball bui rwjak naithok khainai. Goal ani bipor, oho. Belai bipor phaimani bipor yani kati thangkha thwngkwrwng bodol. Pherang Football Academy ni tabuk jora kunu goal rimaya kho. Boni puilani bwkhago 0, tai Thelekhong FC ni wngnai 3 goal. Thwngkwrwng bodol ni goal keeping buna naijak, Pherang Football Academy ni ball birojak, khainai kiphinai ball atkina jak Thelekhong songni 17 number ball manjak, nai bini yagono goal ni bai chaitok jawi tong khainai kiphinai Thelekhong thwngkwrwng bodol naithok khainai ball soi tongmani nukjakha, hainai kiphinai Thelekhong songni yakungno tabuk jora ball tongkha, ball players wng tongna bai chaitokjak. Thwngkwrwng bodol Academy ni ball goal bai chaitok tongkha, puilani bwkhago hai bo thimo pass khaimani hai bwkhago kiphilwi mankha Thelekhong songni wngnai. Thelekhong thwngkwrwng bodol naithok khainai ball bui hoka boni players no haino Academy ni ball bui twi phaijak. Pherang Football Academy ni ball goal bai chaitok jani kiphilwi Thelekhong song ball arkhe kunu goal ni bipod phaiya. Belai thwngkwrwng bodol dolni bwkhakno thwnglaijak hai phano. Pherang Football Academy goal ni chaitok sujuk rwliya chini thwngkwrwng bodol Thelekhong FC song belai naithok khaina ball akinar ma nukjak tongkha haina out ball. Ball khitanai thwngkwrwng bodol Thelekhong FC ni wngnai out ball khitarjak haino kiphinai Thelekhong songni yakungno ball tongkho. Tabuk jora tamo khainai Thelekhong ni wngnai ball bono players wng thukjak naithok khainai. Haino Thelekhong songni wngnai ball bui rojak goal ni bipod phaimani. Ani kiphinai Thelekhong song tamo khainai ball no out ball. Out ball kiphilwi mankha chini Pherang Football Academy ni wngnai out ball. Haino out ball kiphilwi mankha thwngkwrwng bodol Thelekhong FC ni wngnai. Thwngkwrwng bodol FC ni wngnai, tabuk jora goal ni bai chaitok phano thik mote ball mai ni bai baro goal ni bai kunu sujuk rwliya thwngkwrwng bodol Thelekhong FC song. Tamni hinkhe puilani khelani pholapholno wng thangkha thwngkwrwng bodol Thelekhong FC ni wngnai 3, tai chini Pherang Football Academy ni wngnai 0. Thwngkwrwng bodol 20, ball manjak haino kiphilwi tamo khainai na 7 number yakungo ball sokjak Academy ni wngnai. Hainai kiphinai. Tamo khainai? Ball bunai thwngkwrwng bodol Pherang Football Academy ni wngnai. Borok bo goal line bai thwngkwrwng bodol chaitok tongphuru thik mote pass khaimaya tong goal no, ball no hainai kiphilwi ball manjak Thelekhong. Thelekhong thik mote pass khaimaya hainai, Thelekhong song yakno ball manukha. Thwngkwrwng bodol song belai ball boni keeping no tungjak. Kunu wana chinta kwrwikha ball atkina jak Thelekhong keeping ni wngnai. Haino kiphinai boni players no naithok khai tuno haino hai FC ni ball thik mote pass khaimaya tongkha haino kiphinai Thelekhong songni thwngkwrwng bodol yakungo mamang ball bisi kwlaimani nuk tongkha haino kiphinai. Goal line bai chaitok tongjak borok tai kaisa goal line bai puilani bwkhakno Thelekhong song tai kaisa goal line bai chaitok tongjak haino kiphinai Thelekhong songni yakung ball thwngkwrwng bodol goal line bai post rungjak. Belai naithok khaino ball bum naithok goal suda thangya goal post par begi sok kiphilwi mankha thwngkwrwng bodol Pherang Football Academy ni wngnai. Tini Belai naithotok puilani bwkhak oro. Chini Pherang Football Academy goal lani bai chaitokjak, haiphano borok sujug maya bai goal limya wng tongkha. Hainai Academy 3 number ball manjak, boni place no thik mote tuni rohorjak, hainai kiphilnai boni place yakuno tungkini out wng thangkha. Out ball khitanai chini Thailakhung FC ni wngnai. Tinini out ball khitanai 20 number Thailakhung ni wngnai ball khita rojak haino hai Academy ball nan goal nan bai chaitok chaitok haino kiphil 14 number ball kiphil bui rokha haino hai tamo khainai ball no hai hai kiphilnai out ball. Royal, Royal, fall back, Sagor. Ongkhori, ongkhori, ongkhori. Borok nadi. Oi, Benjamin, borok nadi. Hani. Out ball khitanai. 20 number ball khitajak Thailakhung ni wngnai. Haino kiphilnai Thailakhung songni yakungo thwngkwrwng bodol songni yakungo ball klaijak kha. Haino kiphilnai ball bir hojak Thailakhung songni yakungo tabuk jora ball tongkho. Haino kiphilnai par ball wngkhana. Goli puspar begi sot kiphilwi mankha thwngkwrwng bodol Pherang Football Academy ni wngnai. Pherang Football Academy ni wngnai ball bunai tabuk. Naithok khai ball bui rojak, naithok khai no ball bui romani yagulo ball place kwrwi mani haino hai Thailakhung song ball kiphilwi mankha. Thailakhung song ball kiphilwi mani yagulo logi logi 8 number ball manjak. Academy ni ball bui rojak. Borok bo goal line bai chaitokjak. Tabuk jora haphano borok sujug maya bai goal limya wng tongkha. Haino hai Thailakhung ni ball bui rokha boni place no. Boni place dol ni bwkhak khaprumjak ta sa ball mana hai out ball khna. Haino, haino hai norok khna khela nai manai Khumulwng E-Rickshaw versus Khumulwng FC. Khna 13 tarik Budbar Khumulwng E-Rickshaw versus Khumulwng FC. Khumulwng E-Rickshaw Society versus Khumulwng FC. Aboni yagulo Busubar 14 tarik Kaipeng FC versus Bisramganj FC. Haino kiphilnai Thailakhung song ball manjak kota thwngkwrwng borok song tai kaisa goal bai chaitokjak. Tinini khelani puilani bwkhago khelani phola phol wng thangkha. Pherang Football Association ni wngnai, Academy ni wngnai 0, tai chini Thailakhung FC ni wngnai 3. Thwngkwrwng borok song goal lani bai chaitok tongjak. Academy ni wngnai ball tam khainai Thailakhung song kiphilwi ball man thangkha. Ball bui rojak naithok khainai. Thailakhung ni wngnai ball ball place head khai twijak. Haino kiphilnai thwngkwrwng borok song yakuno ball tongkho. Out ball. Out ball khitanai Pherang ni hinai. Pherang Football Academy song bo ball goal line bai chaitokjak. Haiphano thik mote pass khaimai thung bo place no. Haino hai Thailakhung song kiphilwi ball sekna ukha. Thailakhung ni ball goal kicking ball bai rojak haino Thailakhung song ni yakungo ball tabuk jora. Thailakhung song tamo khainai no ball no. Tabuk jora thwngkwrwng bodol song yakuno ball tongo, Thailakhung ni ball mankha. Thailakhung ni ball na 19 number ball, ball place tong thung naithok khainai, thwngkwrwng bodol song tai kaisa goal bai chaitok tong naithok khainai. Haino kiphilwi tamo khainai no chini thwngkwrwng bodol ni wngnai. Naithok kuchuk khainai ball rojak thwngkwrwng bodol ni man thangkha Pherang Football Academy ni yakungo ball. Boni place 5 number ball manjak Academy ni ball tamo khainai no. Goal no bai taisa no sujug rwliya thwngkwrwng bodol. Thailakhung FC ni yakungo no ball kwlaithok 19 number ball yakungo no ball tamo khai boni place no bai chaitok naithok khainai. Haino hai Thailakhung ni ball manjak. Thwngkwrwng bodol Thailakhung ni bo tai kaisa goal no bai chaitokjak. Tai chini Pherang Football Academy song haino ball goal no bai chaitok tongkha hai thwngkwrwng ball mayani bai nai. Chini Thailakhung song yakuno ball man thangkha, Thailakhung thwngkwrwng bodol tamo khainai no ball. Oho. Foul ball khna. O handball. Obono prothom handball mankha thwngkwrwng bodol. Pherang Football Academy ni wngnai. Thwngkwrwng bodol somo puilani bwkhago goal nani chaitok phano sujug rwya chini thwngkwrwng bodol Thailakhung song. Naithok khai head khaina ja chini Thailakhung ni wngnai. Kiphilwi ball bui rohorkha thwngkwrwng bodol Academy ni wngnai. Kunu goal nani bipodo kwrwi goal keeping belai naithok khaina ball atkina atkina nukjakha thwngkwrwng bodol. Naithok khainai. chini Thelakung FC ni wngnai. Thelakung ni goalkeeping belai naithok kuchuk khai bui rojak foul ball. Foul ball mankha Thwngkwrwng Bodol, Pherang Football Academy ni wngnai. Thwngkwrwng Bodol Football Academy ni wngwi bahaino prothom bwskango goal kaisa phano narbai chaithokjak. Tamo khainai ta ball ni bumani bisingo Football Academy belai naithok khai ball bui rojak. Khainai kiphilnai bon place kini bainai ball jio thainai belai romnajak Thwngkwrwng Bodol FC ni wngnai, chini Thelakung ni wngnai. Thelakung goalkeeper naithok khai kuchuk ball bui rojak. Ball no tamo khainai na haino kiphinai. Chini Football Academy belai naithok khainai bon place no tona bai chak thai thik mote pass khaimani Thelakung thai kiphilwi sengna kha. Offside khana. Just ball, Royal. Ball bunai haino hai kiphilnai chini Pherang Football Academy ni wngnai. Ball bunai chini Pherang Football Academy ni ball birojak. Tamo khainai ni Pherang song bono place kini bai nai Thwngkwrwng Bodol Thelakung song bai ball kiphilna kha. Thelakung song yakungo ball bon place song tulijak khainai goal me saithokjak Thelakung song haino hai. Belai naithok khainai ball goalkeeping rom phaima nukjakha Thwngkwrwng Bodol Pherang song ni wngnai. Pherang Football Academy, tabuk jora kunu goal nang bai nai sujung bai ang tongkha, belai naithok khainai ball thwnglaijak dolni bwkhagno Thwngkwrwng Bodol song tamo khainai no. Haino hai kiphilwi manthokha Thelakung songni yakungno tabuk jora ball tongo, Thelakung ni ball manjak. Haino kiphilwi ball kiphilwi mankha haino hai Pherang ni Football Academy, Pherang Football Academy tamo khainai no, o foul ball wngkha na. Ball bono foul, foul ball manjakha chini Thwngkwrwng Bodol Thelakung FC ni wngnai. Ball bunai tabuk chini Pherang Football Academy ni wngnai. Academy song bai haino puilani bwkhago goal bai chaithokjak. Hapheno kaham khe borok ball goal no sujungma rwliya chini Thwngkwrwng Bodol Thelakung song. Moni bagwino goal ni meng tongkha haino hai Academy song ball bui rojak naithok khainai. Tamo khainai no Football Academy ni wngnai ball bujak haino Pherang Football Academy ball sengnai khiukha chini haino kiphilwi Thelakung song yakuno ball soikha tamo kha handball wngkha. Handball kiphilwi mankha haino hai chini Pherang Football Academy, borok puilani bwkhakno goal line saitok tongkha, hapheno thik mote pass khaimani bai borok goal line bai sujung maya, haino kiphilnai RK Najak Thwngkwrwng Bodol song goal line ni bai tamo khanai no. Haino Thelakung song yakungo kiphilwi ball manthokha. Thelakung ni ball segwi twi phaijak bon place no naithok khainai Thelakung ni 19 number ball manjak, 19 number tamo khainai bon place no haino naithok khainai 16 number thik mote pass khaimani haino hai Thelakung song kiphilwi naukha. FC, Pherang ni thik mote pass khaimani Thelakung song bai seknajak, Thelakung song ni 10 number ball manjak, bon place no tuna bai chaithokjak Thwngkwrwng Bodol ni wngnai. Haino hai chini Thwngkwrwng Bodol Thelakung song ni yakhukno tabuk jora ball tongkho. Boni naithothok khaino bon place no tun horjak. Thelakung Thwngkwrwng Bodol song tai kaisa goal line bai chaithok tongjak. Bwskango goal thangjak goalkeeper. Par ball. Goal post par begi sonnangkha Thwngkwrwng Bodol Pherang Football Academy ni wngnai. Ball bwrwjak naithok khainai Academy ni tamo khainai no. Haino Thelakung song kiphilwi mankha 19 number yakungo ball. 19 number tamo khainai no ball no. Haino kiphilwi tamo jora Academy bon place no tungjak haino kiphilnai bon phan kwrwi bai hai kiphilwi najaukha. Thelakung song ni yakungo haino hai ball sokphaikha. Kiphilwi ball bwrwjak bon place kwrwi bai hai hai, ball RK Najak, Thelakung ni bon place no tungjak 12 number ball manjak Thelakung ni nai. Bon place no naithok khai tongmano nukjakha. Haino kiphilwi tamo khainai ball no. Foul wngkhana. Ball bunai Thwngkwrwng Bodol Thelakung ni wngnai. Benjamin, thangna ba thawa. Sagor, Sagor. Thelakung ni ball buijak naithok khainai. Haino hai Thelakung song ni yakhukno ball tongkho. Haino hai Bol kiphilwi mankha chini academy song thimote pass khaimani bon place khaimani bai haino Thelkung thwngkwrwng bodol song yakung bol. 20 number bol manjak Thelkung ni nai thwngkwrwng bodol FC, Thelkung FC ni nai bon place no naithok khai twngjak. Haino hai goal line bai chaitok tongjak Thelkung song. Tabuk jora Thelkung song yakung bol tongkho. Foul. Foul bol kiphilwi mankha haino hai thwngkwrwng bodol Thelkung song. Chini thwngkwrwng bodol song goal line bai chaitok tongkha tai kaisa. Haiphano thwngkwrwng bodol Pherang Football Academy khe tabuk jora kunu goal line bai sujuk maya wng tongo. Tai yang chini Thelkung FC song haino kisa phano sujuk rwya. Kaisa phano goal line bai sujuk rwya. Bol bunai thwngkwrwng bodol Thelkung FC ni nai. Thelkung FC ni bol bujak tamung nai bol no. Head belai naithok khainai narwkjak. Haino hai kiphilnai. Par bol. Goal post par begi shot kiphilwi mankha thwngkwrwng bodol Pherang Football Academy ni nai. Tinini khela puilani bwkhago. Khelani pholapol Pherang Football Academy 0, tai chini Thelkung FC ni nai 3. Haino Thelkung song yakung bol tongkho, bon place no naithok khe tunijak. Wano chinta kwrwi kheno bol check tongjak thwngkwrwng bodol ni nai 22 number, tam khainai bol no. Haino kiphilnai bol manthang kha chini Thelkung yakung sokha, Thelkung song tam khainai bol, out bol wngkha. Out bol kiphilwi mankha thwngkwrwng bodol Football Academy ni nai. Pherang Football Academy bol bujak, bon place thik moti kwrwi bai Thelkung song yakung no bol klainani wng tongkha. Haino hai Thelkung song yakungo. Chini khelani puilani bwkhak paikha. Puilani bwkhago khelani pholapol wngkha Thelkung FC 3, tai chini Pherang Football Academy ni 0. Tini chini oro joto khela nainai takhuk rok sokpai tongo. Tai chini khela nainai takhuk tai bukhuk songno kaisa sahormung. Ticket ni dam kha 50 taka. First prize wngkha khe chini scooty. Second prize eko bwskango je berajak obono o scooty no manai 50 taka bai. Tai second prize wngkha chini iPhone. Tai third o tongo chini gold chain, mane rangchakni chain, 50 taka bai manai. Tini borok kisa kommani nukjakha, tamni hwnkhe chini Sipaijala district o watwi wai tongmani bagwi nai chini borok phaimaya. Moni bai borok kom manjakha, nukjakha. Khwnani khela belai no naithoknai. Khwnabo khela tongo. Khwna khela naina bagwi joto nainai khajang takhuk tai bukhuk songno koihoijao. Hello. Chini tinini o tournament tai jora khaksa tongkho, khajang takhuk tei bukhuk song. Chwng kisa rest khaimani bisingtwi taisa hani hai tinini.